bihik besai kok banglai mani rignai paina bagoi. Sau bài khá tâm tí ní khai lên giặc mà hái tỏ khá ra tí mình ra đấy có hi Bapre bini khai nunga na lên giặc mà rọc bài cái sai man khá ra ni ni mức hàng rọc nà sư gây sai man khá ta lên giặc mà hái tỏ càng cái bật thương này khá ta lên giặc phải cái nà nè ako nin tí ni tỏ mung dù da sai man khang Thani akon ang mai roko kya mai khuri na hande akon khuri gana yakong yak shui achok som dineng mai khur tu khai ko cha phai chidi ko tui buhi achok phai di tamo khobor ok tong nini tong mung khe tini kisa juda juda khe nuk tongo ang kok rok tong khai sadi tamo kunu kok sajang nai da tong kok kerei tamo kok tong na ni kunu kok kerei khe to kerei kok tong khai sadi ang thangka u aru mo ta kaisa rumo akon khana di kok tongo tam sadi iko tam hungkamo tamono tam hungkamun sadi sanai khe kok khe haise iko ang rignai paina mo sungmata tamo rignai nini rignai kobangma si tongo tai tamo khaina ni rignai painai no tongma to tongo rignai to haipano tai kaisa sendo paino hinmata rang magana khainani bosa magani tongo bongni bobishot no kisa wansokdi rang haino khoros khai chugya pa ningkhe ano rignai kaisa seno painani bagi rang rimali haisi bele pa buike bahai masa kangsa ke bi besanari pai riman ningkha kangsipan pai rimaya tamo ano bui bai su ang nono tamo sa chini bosa khorok ni tongo hini sao o kok no wansokdi kerei kunu jaga thangjana haipan pai ton namo che da bang khe katal dijo nongkhor tongo bui pai lai ton na ka amu kangsa pai namo sungka buino batai rignai pai tamo khainai sanung tamo nila batai ne ba ang kuno buino batai ya ase kajak ma kedek ma ongkha bosor laikha bosor phaika no bufurla pai ya no pai riya mang tong na bele buino ta batai di o somini bihik songno da nung batai tong borong ni basa kerei bwtui kerei bong ni kunu bobishot kerei borong kunu chinta kerei borong pai manai ni borong pai thang ari tamo buji ang ba rwnai ta ang buno no nangphru tabok no swnang ya ke tamni bage ang no rwnai ba nangphru rwnai kunu ya rignai pai tisai tonai tam khainai ba kurma chanai kurma paina nai nangphru ang no pai rwnai no swnang ya nakaila bari tongo bwskanga na kuno onustan tongo na program tongo ang no tamni bage rignai pai rwnai ba rignai pai tisai tonai nung tam khainai dijen koto phayo koto thango jefru nango afru ang no pai rwnai rang khoros khainani kuno kam koroi buchikha aw thikno sawono sobini bihi rok se pai rignai katal hini phunu paiano yastam katal pai hini phunu paiano hingke ba angbo painani musung phai bele hingke ba nono kisa sai nai khata moda manna hnoi kok gobang ta sadi ang thunani thangka akon hindi tho thui laisinani hingke hor thuka hingke hor kaham jotono no horo kok banglai mani bihi besai hanbai jotono hor kaham